tlosa moya ho Mahaladitwe FM. Ke boela ke le dumedisa hape bahlanka ba morena ho sengwa letsatsi la kajeno. Ke lakatsa kajeno ke re bale ditaba tsa rona bukeng ya marena a bobedi, kgaolo ya bosupa, temana ya boraro le ya bone. E re ha bo ho le banna ba le pera ba le bane pela kgoro ya motse, ba bolellana ba re na re tla dula mo re be re shwena. Ha re ka re tla kena motseng, tlala e kgolo e teng motseng, mme re tla shwela teng. Le ha ka itulela mona le teng re tla shwa. A re ke reng re itahle diahelong tsa Basiria, ha ba re tloela re phela re tla phela. Le ha ba ka ba re tloela, le ha ba ka ba re bolaya re tla shwa. Pale ena banna ba modimo e nkgolotsa ka mehla ha ke e bala. Banna ke bana ba bane ba senang thuso, bao motse le setjhaba se ba lahlileng. Motse o tsietsing, motse o tlokotsing, o hapilwe ke dira. Ba dutse mona ba sa tsebe hore na ba ya pele kapa ba ya kae, hobane mona mo ba dutseng hona teng ke lefu, ke tlala, hobane motse wa bona o thibeletswe. Ha ba ka ba tloha mona ba ya mane mo sera se leng hona teng, ho ntse ho le risky, ho ntse ho le kotsi le teng, hobane sera se ka ba thibella kapa sa ba bolaya. Bjale banna bana ba senang thuso, banna bana ba fokolang, ba dula fatshe, ba beya mabaka ana paneng, ka sekgono o tla thwe they weighed their options. Ya ba qetella ba re ha re yeng. Ke rata mantswe yana o sengwa tsatsi la kajeno, re tla dula mona re be re shwe na. Ke boipotso le madula le bona ba rena re tla dula mo re be re shwe. Ha re dutse mona re tla shwa, empa ha re ya mane le teng ka nna ra shwa, empa ho tseba mang e ka nna ba re tla phela. Moratuwa wa ka, ke rata ho qholotsa o le monna wa moruti wa Mosotho naheng ena ya Lesotho, naha e sa tsebahaleng ka letho. Re alusitse dikereke tse senang matla le botumo ba letho, tseo re ka nnang ra ke dinaha tse ke dikereke tse futsanehileng. Empa potso ke ratang ho botsa yona, e ke ratang re ipotse yona, batho ba eso, re tla dula mo Lesotho re be re shwena. Re tla hlahela Lesotho, re phela Lesotho ka hara tlala ya ho se tsebe modimo kapa ya batho ba sa rateng modimo, re be re shwena. Na se boikarabello ba rona hore re phahame le rona re ye masimong a soufaletseng ho kotulwa. Haeba ho tsamaya ha rona ho tla re diela tlaleng, ho tla re diela tsietsing, ho tla re diela maemong a boima a bosula, ha ho nang go tla bentse re shwele jaka ne ka nna ka shwella le hae mona. Re tla dula mo re be re shwena. Ke qholotsa wena mohlanka wa modimo, ke qholotsa kereke ya Lesotho, re tla dula mo re be re shwena. Ke o qholotsa hore ke re etse ho hong, ha se ke be ra itumella ho dula mona re be re shwe. Hobane ke a o bolella mohlanka modimo hore jwalo ka ha modimo a ile a sebedisa banna bana ba eisehang, ba senang letho, ba sa bonahaleng, le rona re le kereke ya Lesotho modimo a ka re sebedisa. Hona ntho modimo a ka e etsang, empa ho hlokahala ntho e le nngwe. Re phahame, re tlohe mona mo re leng hona teng, re ye mane diahelong tsa ba Filista kapa tsa ba Syria, re ye mane mo ntwa e leng hona teng, re e latele tailana. Ke tla re latele tailana, re tla bona modimo ha o tsamaya le rona, modimo ha o sebetsa le rona. Potso ya ka ho wena ke ena, letshana lohle kaofela ha o ntse hodimo le tlase, o konno ipotse potseng, o botse phutheho ya hao potso ena, re tla dula mo re be re shwe na. Haeba re na le karabo e kanya banna bana ba le pera, ha re nahane hore na re etsa jwang, re se ke ra dula mona re be re shwe, mme modimo tla re hlonofatsa. Hobane ha re phama re nka kgato ya pele, modimo nka dikgato tse 10 tsa ka pele ho rona hore a tla isa seo re lekang ho se etsa. Re tla dula mo re be re shwe na. Bana Jesu Kriste ka re hlonofatsa le ho sengwa tsatsi la kajeno.